เทสคอมก็เทสไปซิเทสเสียงทำไมคนมีปัญหาดับแล้วรีสตาร์ทอยู่โอ้เป็นเพราะอะไรวะเท่งั้นนะไปหาช่างที่ว่านี่คือช่างแถวบ้านหรือ JAB ก็ขอให้ไปหาแบบช่างแบบจากร้านคอมดีๆจริงๆมาตรวจสอบมาดูให้ก็ได้นะครับผมก็พูดไม่ถูกนะผมก็ไม่ได้มีปัญหากับคอมขนาดนั้นนะครับผมเลยพูดอะไรมากไม่ได้นะไปแป๊บหนึ่งนะเปิดเกมแป๊บคอมข้าพเจ้ายืนไว้อะไรคอมข้าพเจ้ากันถึง4 คนแม่โอเคไปโอเคกลับเข้าเกมนะโอเคสวัสดีครับผมเต้มาซ้อมมาตอนนี้เราไม่ได้อยู่ในเกม Genshin Impact นะครับผมในวันนี้ก็จะเริ่มเนื้อเรื่องของฟอนเทนกันเลยนะครับผมก็บอกไว้ก่อนว่าน่าจะสั้นหน่อยนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวผมต้องลากสังขารตัวเองไปซักผ้าอีกนะครับผมโทษทีโดนหักเงินเดือนเรียบร้อยเดือนนี้จนๆหน่อยโอเค กินกูก็มีปัญหาบ่อยแล้วกันแดกมาม่าแดกน้ำประทังชีวิต เข้าใจผมก็เหมือนกันแหละรอสุ่มกาชาไปนะนึกว่าเดือนนี้จะรอดบ้างนะครับผมเอาเงินไปสุ่มกาชาซะนะกูโอเคไปเรามาเริ่มกันที่ซูเมรุใช่ไหมเฮ้ยเดี๋ยวแต่ก่อนอื่นผมรู้สึกผมอยากสู้บอสมากเลยอะเลยกี่วันวะไม่ใช่ Battle Pass 35 วันโอเคก็ยังเหลือเวลาอีกเยอะนะระบบตัวพี่ก็เล่นไปแล้วไอ้นี่ยังไม่ได้เปิดเล่นนะครับผมเดี๋ยวค่อยมาเล่นทีหลังนะฉากที่1โอเคกูตาฝาดแล้วกูมองไม่เห็นน้องวะอยู่นี่โอเคไหนเดี๋ยววันนี้จะฟาร์มหนังสือตัวนี้นะครับผมแต่เดี๋ยวดูอีกทีมาขอสู้บอสตัวนี้ก่อนดีไหมสู้ไว้ก่อนก็ได้เนาะไปสู้ไว้ก่อนก็ได้โอเคสำหรับบอสตัวเนี้ยผมบอกตามตรงว่าถ้าเกิดคุณเอาตัวละครที่ไม่มีโล่ผมรู้สึกว่าสู้ยากระดับหนึ่งเลยนะดาเมจแรงมากดาเมจตัวละครดาเมจของไอตัวบอสตัวนี้แรงมากนะครับผมโอเคแต่แป๊บหนึ่งขอสู้หน่อยลูมินาโดสเปลหาได้ที่แมปซ้ายล่างเยอะสุดหมายถึงดอกไม้อะนะฮะลูมิดาสไม่ใช่เหรอ
โอเคลูมิดัสเบลนะไปสู้เลยส่วนตัวละครที่ผมจะเอาไปก็ตามนี้นะครับผมตามนี้แหละและบอสมันสวยมากครับบอกตามตรง Gather. Step on up. Can't handle your drink. Order guide you. Now you shall perish. เอ๊ะ Use the spotlight. This is order. You can bully me. Look at you. Shine down. Inazuma shines eternal. I will have order. Let the magic begin. Over here. Focus. รอเกือบตายไอ้ห่าไปมีเก้าอี้ให้นั่งดูนะเก้าอี้อ่ะหมายถึงไอ้น้ำตกรอบๆเนี่ยเหรอโอ้มีกล้องด้วยเหรอเนี่ยเชี่ยนั่งดูแบบนี้ โอเค มาขอสู้ทีนึงพอนะผมปากเอาไว้โอเคเรามาเริ่มจากทำอะไรก่อนดีศัตรูระดับบอส7 ครั้งใช้เลซิ่งแค่200เหลือแค่2 วันก็รีแล้วอ๋อใช่80เลยมีไหมมีรางวัลเพิ่มไหมวันนี้วันนี้วันเกิดฟารุซันโอเคมวยได้เล่นเลยตัวละครฟารุซันไม่ได้เล่นเลยถ้านั่งดูมี3 คนจะมีรางวัลไหมหมายถึงอะไรนั่งดูกัน3 คนจะมีรางวัลไหมโอ้โห achievement อะนะเดี๋ยวค่อยมาถ้า โอเคมาจะเริ่มเลยไหมหรือเอาไงดีไปภารกิจรายวันหน่อยแล้วกันอะมารอคนเพิ่มนะครับผมรอคนมาเพิ่มเล่นอุ่นเครื่องไปก่อนเควสดำน้ำอีก1 เควสเอาไว้ก่อนมา
ากิจลาวันฟอนเทนสนุกดีผมยังไม่อยากทำกลัวไปลั่นเนื้อเรื่องก่อนสิ Solidify. Torn to oblivion. Illusion shattered. Rise. ไปละโอเคโทษทีเพิ่งอาบน้ำมาหัวมันก็จะโล่งๆหน่อยพอหัวโล่งปุ๊บไม่ค่อยเอาไม่แบบแบบอ่านพูดหรืออะไรพวกนี้ไม่ค่อยจะคิดเท่าไหร่โทษทีนะ Good eye. แอค1เริ่มตรงทะเลทรายทำภารกิจรายวันเอาเพชรสักนิดนึงเดี๋ยวเควสโลกของฟอนเทนเดี๋ยวตามมา This is order. Gather. Shine down. พีทล่าสุดเป็นไงยังไม่ได้ดูเลยไม่รู้ว่ามาแล้วเอาจริงนะเนี่ยไม่รู้ว่ามาแล้ว Snow. ยังไม่ได้ดูไว้ก่อนเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นอ่ะเฮ้ยแต่นะ 4.0 มีปัญหาเรื่องประสิทธิภาพเหรอวะอยู่ดีๆทุกอย่างก็ไม่โหลดระหว่างเล่นไอ้เหี้ยเอาอะไรวะเนี่ยตอนเจอดราม่าเถียงกันว่าเทพน้ำมันคือเซเล่ใช่ไหมผมมองเทพน้ำไหนวะมีความเป็นเซเล่มึงเด็กเบียวภัยสังคมอ๋อเหมือนเพราะเรียกว่าไงดีอะการดีไซน์มันคล้ายกันหรือเปล่าเซเล่ที่ว่านี่คือไม่ใช่เซเล่วิญญาณใช่ปะเซเล่ฮองไคใช่ไหมที่พูดถึง Illusion shattered. ไม่รู้ดิ Solidify. โอเคไปตั้งภารกิจไปอยู่ที่ฟอนเทนสิไม่ได้วะ ไอ้ก็ตั้งไม่ได้วะลืมไปไปหาแคทเธอรีนในมอนสแต็กพอเซเล่ฮองไคนี่แหละเอามาเปรียบกับเทพน้ำดีไซน์เหมือนกันหรือเปล่าดีไซน์แบบจุดไหนจุดหนึ่งมันเหมือนกันหรือเปล่าพูดไม่ถูกอ่ะ ผมพูดไม่ถูกอ่ะ Add astra. แต่สิ่งที่ผมคาดหวังกับเทพน้ำอ่ะคือถ้าเกิดเหมือนเซเล่ใช่ไหมผมหวังว่าน่าจะมี2บุคลิกหรือเปล่านั่นก็สิ่งที่ผมคาดไว้เว้ยแต่ไม่รู้สิจะเป็นจริงเปล่าไม่รู้โอเคมี achievement มีอะไรมีอะไรนี่บ้างไหมอยากสุ่มอ่ะโอเคไม่น่ามีไปคลื่นน้ำคาราวานรีบัตใช่ไหมโอเคถ้าบอกว่าขาวแสบตาเหมือนกันไม่มีความเหมือนเหี้ยเลยโอเคแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมไปก่อโคกแป๊บนึงว่าจะหาอะไรกินระหว่างเล่นด้วย
ไปเอาโปเตโต้ชิพมาอีกซองหนึ่งเมื่อวานนี้กินหมดเกลี้ยงเลยนะลอเรนซ์ ไม่รู้ทำไมต้องตะโกนไอ้เหี้ยแต่ชื่อแม่งแบบชื่อแม่งเหมือนหนังเรื่องหนึ่งอะไรวะที่แม่งมีตัวละครชื่อลอเรนซ์นี่แหละแล้วแม่งตะโกนอ่ะไอ้เหี้ยผมจำไม่ได้ว่าเรื่องอะไรอ่ะน่าจะ Night at the Museum มั้งผมจำได้ว่าอะไรนะไอตัวละครเท็ดดี้อ่ะมันเรียกแลลี่ว่าลอเรนซ์ลอเรนซ์ นะ โอเคสักครู่นะเปิดโป๊ะแป๊บนึงเดี๋ยวค่อยเติมน้ำแข็งแล้วกันดื่มเท่าที่มีตอนนี้ไปก่อนนะโอเคเสพเนื้อเรื่องกันยาวๆจัดไปอารัมภบทของศิลปินเดี่ยวบทนำแห่งน้ำค้างและคลื่นดำจัดไปครับ Let's freaking go พี่ภาค3เหมือนกับดูละครประโยคนี้จริงไหมโอเคโคกแรงสัตว์โอ้ยโอ้โหเหี้ยแก๊สแม่งตีเข้าจมูกไอ้ที่อย่างแรงเลยโอ้ยโอ้ยโคตรแรง When the sun's out, bathe in sunlight. But when the moon's out, โอเคด้วยความที่ว่าเราจะไปฟอนเทนเนาะงั้นสักครู่นำทับด้วยตัวนั้นตัวนี้ตัวธนูไป1ตัวธนูไป1ตัวเป็นฮีลเลอร์ตัวนี้คอมโบถาดตัวนี้ DPS ตัวหนึ่งดีไหมวะเฮ้ยเอาตัวท่าลมไป2ตัวดีกว่า the hunt begins. ไปเรียบร้อยกรีนสกรีนกูโอเคเริ่มได้ Good old caravan rebat. Now let Paimon think. What were we up to the first time we came here? Oh, Paimon remembers. Nahita's consciousness had been trapped by the doctor, but we followed the clues she left behind to help her. น่าจะเป็นตอนนั้นแหละ So much time has already passed since then. And it seems Sumeru's changing for the better now that Nahita's in charge, right? อ๋อ Paimon ว่ะ just hopes this peace will last a long time. ว่ะเมือง And พัฒ then นาขึ้นนี่ห Nahita ว่า won't ผม have ก็ any ว่ามัน more new problems to deal with. ผมก็ว่ามันดูแปลกตานะโอเคถ้าพวกเราอยู่แล้วก็ Yeah, guess you're right. We somehow always find ourselves right in the thick of it. Who knows what will happen next? ฮ่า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  Maybe it's all because of you. ไม่ต้องถาม A magnet for trouble. ฉันว่าเธอน่าจะเป็นมากกว่านะ Me? Before Paimon ran into you, Paimon never ran into any trouble. At most, when she was super tired, Paimon got caught in some strange whirlpool and sucked out into sea. And even then, you fished Paimon out. Anyway, for Nahita's sake, maybe we should think about heading to our next destination for now. ถึงเวลาไปฟอนเทนละ Ah, look who it is. Running into you in a place like this? I can see you two still love wandering around. คิดถึงนะ Yeah. Since when are we just wandering around? We're usually taking care of some serious business. Even though it may have nothing to do with our journey. But never mind that. What brings you here? I just finished a commission in the desert for a usual client of mine. Nothing too interesting. Just escorting a shipment of goods. I'm on my way to report back. That's when I saw you two all the way over there, chatting away. What were you two talking about anyway? เราจะเตรียมตัวออกจากซูมิรุไปฟอนเทน Huh? อะไรอ้าว Can't say I saw that coming. But you are travelers after all. I guess you'd never stay for too long in one place. Bumping into you like this will become a rarity. I'm starting to feel sad just thinking about it. Hey,
how about I gather a few mercs to escort you two? What do you say? อ๋อ But no need. Oh, Paimon had no clue you'd miss us so much. But don't worry, we'll come back to see everyone when we get a chance. โหไม่ได้เจอกันตั้งปีห Sounds นึ่ง good. ถ้าเกิด All เป็น you เนื้อ need เรื่อง to do อะ to นะ get to Fontaine is cross this stretch of desert and navigate some waterways. Knowing you two, I'm sure it won't be anything you can't handle. So, when are you leaving? เตรียมตัวอีกหน่อยก็จะออกเดินทางแล้ว Oh, wait a sec. Paimon just remembered there are still a few dishes in Sumeru that Paimon เจอ hasn't กันอีกที tried นะยัน yet. ชิง Now, where's that list Paimon made? มีอะไร เห็นส่องกูมาตั้งแต่แรกแล้ว มีอะไรเฮีย I see. Guess you won't be needing a going away party or anything. It's sad enough to see you go like this. Though, now that I think about it, Sumeru wouldn't be what it is today without you. Seems true heroes always prefer leaving quietly. By the way, should we go say bye to Nahida? อ๋อ ไม่ต้องไปบอกก็คงจะรู้จักในฝันแหละ เป็นนาอิดะแล้วก็ Oh, good point. Then there's no need to bother her in the real world. Then, I guess this is goodbye for now, Traveler and Paimon. Whether as a client or a friend, you're always welcome to come find me. นะคือผู้คนในซูเมรุก็ดีนะ ผู้คนในซูเมรุที่แบบว่าเป็นประชาชนธรรมดาดีหลายๆคนมาก แต่เสียอย่างเดียวเลยนะ มึงทำแมปออกมาสำรวจลำบากมากทำแมปสำรวจลำบากมากซูเมรุอะผมเลยแบบเฮี้ยคือรู้สึกแบบมันไม่น่าสำรวจเลยอะมันไม่ใช่ว่าน่าสำรวจอะแต่มันลำบากที่จะสำรวจ แล้วมันลำบากเกินไปเว้ยผมเลยแบบไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ซูเมรุเนี่ยแต่ผมคิดว่าฟอนเทนอะมันมีอะไรแบบมันมีอะไรให้ทำสุดลูกหูลูกตาแล้วแบบว่าอย่างน้อยคือแบบไปที่ไหนเราก็เจออะไรใหม่ๆอะแต่ซูเมรุคือกว่าเราจะเจอสิ่งใหม่ๆอะเราต้องเดินทางไกลมากๆกว่าจะได้เจอทีอะผมเลยรู้สึกว่ามันเป็นแมปที่ดีแต่ยากต่อการสำรวจไปหน่อยนะครับผมเนี่ยแล้วพอเรามาได้เนี่ยพอเราได้มาบอกลาตัวละครแบบเนี้ยเรารู้สึกแบบโอ้โหเหี้ยเสียดายจังเราเดินทางยังไม่เท่าไหร่เองอะแต่เราต้องจากเมืองนี้ไปแล้วอะทั้งที่มัน1 ปีมันคือ1 ปีที่แล้วอะที่เรามาเล่นเปิดแมปแบบเนี้ยผมเลยรู้สึกว่าโอ้โหเหี้ยเสียดายว่ะก็จะรีบปั่นนะจะแบบจะรีบปั่นของเมืองนี้ให้ได้มากที่สุดละกันนะไปแล้วเจอกัน Goodbye, dear. Bye-bye, Sumeru. ผม100%ตั้งแต่ day 1ของแพทไม่เสียดายแล้วนั้น คุณว่างอ่ะผมไม่ว่างอ้าวก็คือเสร็จก็คือลาเสร็จปุ๊บมานี่เลยอย่างเงี้ยเหรอโอ้โหตายห่าละโอเคถือว่าพลาดคัสซีนไปแล้วนะครับผมเพราะว่าเปิดคัสซีนไปแล้วนะโทษทีไป let's go ตามเดิมเราจะไปเราจะลงไปอีกครั้งหนึ่งสวยมากโคตรสวยโทษทีเดี๋ยวไปแล้ววันนี้มีทำงานไลติ้งนะเสร็จแล้วมาคุยด้วยโอเคน่าจะได้วันนี้น่าจะได้ราวๆ2 ชั่วโมงละสำหรับเนื้อเรื่องนี้นะครับผมโอเคไปแถวนี้ไม่น่ามีสำรวจละเพราะว่าตรงนี้มันเป็นจุดเริ่มต้นของแมปเนาะไปคุณรู้สึกอะไรไหมผมรู้สึกว่าฟอนเทนเดินทางมาง่ายกว่าเมืองอื่นมากแม่แบบอย่าเทียบริยูเวนะริยูเวมาแต่แพทแรกไงAfter
แมปมันติดกันอยู่แล้ว We finally made it. Oh, this must be Fontaine's port. Wow, everything looks so advanced in Fontaine. Paimon's heard that the industry here is extremely developed, and there are all kinds of unusual machines. ไม่ค่อยเหมือนที่จินตนาการไว้เลย ประทับใจมาก Just seeing the sights as a tourist is nice, but maybe it would be better if we found something to do. What do you think? ไปพบเทพน้ำก่อนแล้วกัน Good idea. Nahida gave us loads of useful information. Seeking out the Seven is probably still our best source for information at this point. เดินทางก็เพื่อตามหาพี่น้องที่พัดภาคแหละ Yeah, the more we can learn, the better. โอเค What do you think the Hydro Archon's like? Will we get along? Nahida said that she has a very unique personality. มีนิสัยพอตัว To learn about a nation's god, start with the nation's people. There seems to be some locals talking over there. Let's go see if we can join the party. พูดกันตอนนี้เลย If you ask me, it's a tragedy how things ended for him. Clearly, he was a pretty decent person. Yeah, I didn't expect that kind of ending for him. I thought he would at least fight on a little longer for his family. ฮะ I was expecting a sudden plot twist, but it's a pity that it never happened. Still, his story is quite the tearjerker. หมายถึงละครเหรอ Excuse me, can I help you too? I couldn't help but notice you standing here listening. Yeah. Hi. We're travelers new to Fontaine, and we had something we wanted to ask, but you seem to be really busy talking about some kind of play, so we didn't want to interrupt. Play? Oh, no. We're talking about something that really happened. In fact, it's a case that was just heard a few days ago. Really? ไม่กี่วันก่อน A real trial? ว่า But the way you were talking about it and the words you used just now made it sound like some kind of story. อ๋อ Well, good tales are often based on true stories, aren't they? And what you see in reality may also be someone deliberately putting on an act while harboring ulterior motives. Whether something is true or not simply isn't that important. The main thing is whether the story being acted out on the stage is splendid enough. Oh, but it looks like you're not from around here. You probably don't know that the Fontaine Court of Justice is called the Opera Epiclese, or more commonly known as just the Opera House. ก็คือศาลพิพากษากับโรงละครอยู่ในที่เดียวกันจริงๆนั่นแหละ การมองพิพากษาเป็นละครนี่มัน นั่นสิ But, shouldn't court cases be treated a little more seriously? การพิพากษาเหมือนดูละคร Not What to the fuck question Fontaine's way of doing things. It's just that putting someone on trial is usually a very serious thing. No worries. Other visitors to Fontaine have wondered the same thing. You could say that we just don't want to waste the moving stories behind those cases. And as for your worries about whether the cases are treated with due reverence, we have the absolutely just and honorable Chief Justice Neuvillette, as well as the Oratrice Mécanique d'Analyse Cardinal, a machine created by the Archon. Between the machine and the Chief Justice, false charges and injustice are a thing of the past now. แป๊บนึงนะ กลไกพิพากษาที่เทพเจ้าสร้างขึ้น สร้างขึ้นเหรอ ก็คือไอ้เจ้ากลไกที่อยู่ข้างหลังเราเป็นอารักขาทั้งหมดนี่คือพระเจ้าสร้างขึ้นอย่างเงี้ยเหรอเหรอวะประเทศแห่งความยุติธรรมในตำนานเหรอ Oratrice? Is it some kind of machine too? Oh, Paimon's curious. We should check it out if we get the chance. Wait, Paimon almost forgot to ask you our question. Do you know what we should do if we want to meet the Hydro Archon? Oh, that's easy. Just go to the Opera House. Lady Farina practically lives there. You could definitely say it's her biggest passion. โอเค I think what they mean is that they wish to speak with the Archon personally. In that case, I'm afraid it's going to be a tad more difficult. You'll have to make an appointment well in advance, and it'll depend on whether or not she has any time slots available. ขนาดนั้นเลยเหรอเดี๋ยวตกลงเป็น
ตกลงเป็นเทพหรือเป็นสาวออฟฟิศเนี่ยฮะขนาดนั้นเลยอะนัดหมายเลยอะฮะ Is the Hydro Archon super busy taking care of official stuff? Wait, didn't you say that she's always at the Opera House? No. Lady Farina seldom takes an interest with a nation's affairs. Ow. The reason it's difficult to make an appointment is simply because she's incredibly popular. That's right. After all, she is the Archon. Though she may tend to get a little dramatic from time to time, people can't get enough of her. Huh. First time Paimon's ever heard of an Archon being described that way before. Wait! Paimon gets now! The Hydro Archon is kinda like a big celebrity here, right? Yeah, I suppose you could say that. Perhaps you could even say our mascot. Hang มาสคอต on. This is still Fontaine's Archon you're talking about. You should show some more respect. Yes, you're right. I guess I should at least try to be a little more respectful in front of visitors. Otherwise, I might get arrested and find myself face to face with Monsieur Nouvelette. Nouvelette Come on. เดี๋ยวนะ Sure, there's a lot of laws here. Nouvelette นี่ Nobody's ตัวละคร going ผู้ to หญิง be ที่ถือ arrested ปื for นตอนนั้น saying ปะ something disrespectful about the Hydro Archon. ชาวฟอนเทนดูเหมือนจะชื่นชอบเทพนามมาก Alright, I think we get it. Thank you! At least we now know that we can find the Hydro Archon at the Opera House. มีอะไรเหรอ But who knows how long making an appointment will take? ตัวลูมีนเป็นไรวะ Guess เมื่อ we กี้ could have a look around the city in the meantime. นี่ว่าเลยผู้ชายผู้พิพากษาสูงสุดอ๋อโอเคท่านั้นมีหญิงสาวคนหนึ่งยืนอยู่คนเดียวตั้งนานแล้วMaybe something's the matter. She isn't going to jump into the water, is she? เดี๋ยวทำอะไรอะ Maybe we better go check on her. มีเกมเพลย์ยังโอเคก็คือให้เราเดินไปหานั่นแหละโอเคเรียบร้อยอินโทรของ chapter 1 มาแล้วเรียบร้อยเกิดอะไรขึ้นแล้วทำไมถึงไปยืนอยู่ตรงนั้นล่ะอย่าCan't handle your drink. โอเค ทำไรหรือ Hello there. Excuse me. Are you alright? ขอโทษนะเป็นไรเปล่า I'm fine. อ๋อฮะ Oh, okay then. We just noticed that you seem to be worried about something. About many things, actually. But there's nothing I can do but just keep my troubles to myself. เสียงน่ารักมากเยี่ยมเสียงภาคอังกฤษดีมากเลยแหมประกาศสิทธิเที่ยงธรรมตาช่างในศาลคอกเมกามันเป็นสิ่งที่คนสร้างขึ้นมาผู้คนที่นี่เขาเสพดราม่าคดีที่เกิดขึ้นจึงเป็นละครแม้จะเป็นเรื่องจริงอ๋อตายหาละคอไรท์สาวใช้ไฟฟ้ากับปืนอ๋อโอเค I was just reminiscing about a place my brother and I would play when we were kids. It was just atop that hill over there. See? คิดถึงสถานที่ที่เคยไปเล่นด้วยกันตอนเด็กๆบนเนินเขาลูกนู้นอ๋อฮะอ๋อสรุปคือตัวละครผู้ชายนี่คือเป็นพี่ใช่ไหมผมนึกว่าเป็นน้องอะตอนแรกอะโอเค You're pointing at the sea. Wait, are you saying that you and your brother lived in the water? ชนเผ่าพิเศษของฟอนเทนเหรอ No people call the waters around Fontaine a sea. It's actually just an inland lake that's filled with fresh water. And though I can still see that hill clearly in my memories, now it's been completely submerged. He would skip and jump, tossing sand in the wind. The sun shone brightly, and the air was filled with the scent of the sea. But now, the water is gradually swallowing our memories. It won't be long before it swallows us. Sorry. Paimon doesn't really get what you mean. เฟอร์มิเนตน้องคนเล็ก I เล่นเน็ don't ตพี่คน believe หล่อ we've had the pleasure of meeting. Are you Lynette's new friends? Oh, and you are? Thanks for looking after my sister. She often comes here to reminisce about our childhood, that's all. There's no need for any concern.
Oh, allow me to introduce myself. I'm Linny, and this is my sister Lynette. If I had to guess, I'd say you must be travelers from abroad. Yup. Nice to meet you. Paimon is Paimon, and this is the Traveler. We just arrived in Fontaine. We were just talking with your sister. Even though we didn't really get what she was saying. I see. It's unusual for Lynette to be so willing to talk with anyone. In fact, she seldom speaks at all. I'm usually the only one she ever talks to. Oh, really? Then you two are just like us. Paimon's always the one talking for some reason. จ้าก็มีเธออยู่ทั้งคนเลยไม่จำเป็นต้องพูดเยอะไง So that's how you think it is? ยะ I also think my brother can be too talkative at times. Seems you were right, Paimon. We are quite similar. So, what did Lynette mean just now when she said that the water is engulfing your memories? โอเค And that it won't be long before it engulfs you too? Oh, that. It's from a prophecy that's been circulating in Fontaine for some time now. เหรอ Well, I suppose prophecy isn't exactly the right word, because that implies a certain amount of uncertainty. There's no doubt about what's happening in Fontaine now. กำลังเกิดอะไรขึ้น Where to begin? Let's put that question on hold for a moment. We still haven't formally greeted each other yet, have we? อ๋อฮะ Did all the introductions earlier not count? เออไป Hello, ไป traveler. สวัสดี And hello, Paimon. Hey! Why didn't Paimon get a handshake? You're not poking fun at Paimon, are you? แป๊บนึงนะ คือมึงจะเล่นกลต่อหน้ากูใช่ไหม Please, don't take offense. Just consider it a sort of etiquette we have here in Fontaine when making new friends. You should remember it. It might prove useful. Oh, all right then. Well, Paimon's just happy to have a local friend now. แต่อ่างไพมอน By the way, we were just getting ready to go to the Opera House to meet the Hydro Archon. Would you be able to show us the way? ขอถามสองคนนี้ So you're going to see Lady Farina? No problem at all. In fact, I was planning to go to the Opera House later myself. I'll gladly take you once I finish things here. Please follow me. ครับ เรียบร้อยทำไมลึกอ๋อโอเค You said you were going to see Lady Farina? Well, it seems Lady Farina has come to see you. ฮะเฮียกูร้องสะดังเลยโทษทีแล้วไม่ใช่นี่เดี๋ยวเอาจริงๆถ้าผมสนใจตัวละครนี้มากเลยแล้วฮะเดี๋ยวมาเจอกันง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอแล้ว So, she's the Hydro Archon? But how did she know we were looking for her? My dear people, rich and poor, those with cup in hand and those with nothing at all, raise your glasses in celebration. If you don't have one, then just raise your hand in lieu. เชี่ยแม่งเสียงภาคอังกฤษโคตรดีอ่ะเฮ้ยแต่เดี๋ยวนะคนรวยคนจนเลยเหรอเฮ้ยเดี๋ยวพูดอย่างนี้เลยเหรอ As you can all see, two unfamiliar travelers have arrived in our nation. Come, let us make a toast in honor of this traveler and her companion who have journeyed here from distant lands. รู้ได้ไงก่อน
เดี๋ยวคำถามของกูคือรู้ได้ยังไงก่อนกูมา รอบข้างดูเหมือนไม่มีใครมีแก้วเลยนะ I've long heard of the turmoil and chaos you left in your wake as you visited other nations, but I welcome you nevertheless. No, I have come to receive you personally. Fear is for insignificant cowards. I am a god, and I will never entertain the notion of such meaningless wariness. You can be rest assured, I see clearly your sincerity. Of course, seeking an audience with me is the most sensible thing to do. It will allow you to truly behold my power and witness my authority. Intelligent people always gather under the correct banner. เชี่ยแม่งเบียวจังวะ เฮียเฮ้ยเป็นเทพเจ้าที่เบียวซะเองเฮ้ยไอ้เฮียแม่งน่าสนุกว่ะ เฮียแบ่งชนชั้นคนฟันเทนแบ่งชนชั้นไม่เหมือนเซเล่สักนิดไอ้สันอันนี้ช่างมันเถอะอีกอย่างฟันเทนตาคนฟลูเรน่าตาคนละสีผมสังเกตอยู่เชี่ยแล้วพระเจ้าแม่งเบียวซะเองนิสัยมึงเบียวมาก Hereby welcome you to the nation of Hydro and acknowledge the value and significance of your trip. Now, you may rejoice in this. คิดไม่ถึงว่าจะเจอง่ายๆแบบนี้ด้วย Yeah, Paimon still can't believe it. Feels like we've only been here for a few minutes. ใช่ไง But the Hydro Archon's entrance was, how should Paimon describe it? เกินเบอร์ A little over the top. เด็กเบียวเป็นสังคม Miss Hydro Archon, how did you know we were coming? รู้ได้ไง I see. As Outlanders, you inevitably lack even some of the most basic understanding. Don't forget that even the gods can be divided into the mediocre and the excellent. I suppose it's only natural for you to be awestruck by my abilities. You had best stop and consider. Do you really have the noble qualities and etiquette necessary to communicate with a god? All it takes is a flick of my finger for me to know everything about you. ไอ้เหี้ยมึงมาที่นี่มาดักทางกู Whoa, talk about sounding high and mighty. ยิงสุดๆแถมตอกย้ำฐานะเทพตัวเองตลอดเลยอะ Oh? What's with these looks? Perhaps the welcoming ceremony still isn't enough? What else should I say then? คือเอาจริงๆนะสิ่งที่ผมต้องการตอนนี้นะแบบตั้งแต่เดินทางมานะกูรู้สึกกูอยากให้เวนตี้มากับกูด้วย กูอยากให้เวนตี้มากับกูด้วยมากไอ้เหี้ย Is she waiting for us to start talking? Wow, I didn't expect to see Lady Farina here. What a surprise! Wait, does this mean they're the legendary blonde traveler? How did I not notice before? Hey, what's all the commotion? Oh, is that Lady Farina? Is there some kind of drama going on? Of course. That's the blonde traveler. The one all those stories are about. Lady Farina came here to personally see her. What? Oh, I bet this is going to be the duel of the century. ประลองเหี้ยอะไรเดี๋ยว See this? I knew Lady Farina would never disappoint. แป๊บนึง Yes, but don't get too excited now. My dear believers and spectators alike tend to get quite rowdy, and despite the noise, I've come to tolerate all their ruckus. You may consider this my reward to all of you. I have determined that there will be an epic duel between myself and this traveler from another land, just as you were hoping to see. Now she wants to fight? Aren't we getting a little ahead of ourselves? มาลองดูแล้วกัน เจ๊เหรอจริงเหรอ
หรืออะไรมึงเห็นเดี๋ยวนะมึงเห็นว่าเป็นละครจริงๆดิ Are you not afraid? Might I remind you that this is a duel against the divine? ฮะ What are you trying to do, traveler? Provoking a god in front of her people? Stand down, Clorinde. I Chlorine admire her bravery. คลอรีนเหรอ Have the courage to draw their sword against a god. She is obviously a true warrior. โอเคอ๋อโอเคตัวละครนั้นชื่อคลอรีนเนาะโอเค Unfortunately, people nowadays only crave to be thrilled, and a mere duel will not slake their thirst for excitement. Huh. Yeah, she's right. Just a duel wouldn't be all that interesting. On Araneus, criminals are always requesting duels to defend their honor. I'm getting a bit old, to tell the truth. You see. Then, as the god of justice, I shall face this traveler in another kind of duel. A duel in court! All right. ชั้นศา Now ลเหรอ that'll be worth seeing. Right. Chlorine, This is that's what I'm saying. Fontaine, Oh, after okay. all. Such a grand opera house. It would be a pity not to use it. Why do you care so much about the crowd's reactions? Seems you've spent a little too much time in the opera house. Besides, how exactly do you plan to have a duel in court? You mean you're going to put us on trial? เราเพิ่งมาที่นี่นะเออ Oh, we have reason to put you on trial. It's obvious, isn't it? obvious what According to Fontaine law, no one is permitted to release any flying objects within Fontaine city limits during the first 3 days of each month. You are clearly guilty of violating this law, no? อ้าว Oh, so that's what they've done wrong. That's our Lady Farina. No one knows the laws of Fontaine like she does. เดี๋ยวคือมึงจะบอกกูว่ากูเดินทางมาผิดเวลาเหรอกูเดินทางมาผิดเวลานี่คือสิ่งที่มึงจะบอกกูแล้ววัตถุบินได้คือโอเคเปลี่ยนเทพละเทพที่กูอยากให้มาด้วยคือโชกุนละ เทพที่อยากให้มากูด้วยคือโชกุนไล่เหี้ย You call that obvious? What kind of law is that? Wait, flying object? Precisely! Now, if you two have no objections, then in the name of the Hydro Archon, I order your arrest. My apologies, Lady Farina. I don't mean to spoil the fun. But if you would allow me to interject, I don't think that Paimon here meets the definition of a flying object. Tell her, Linny. Finally, someone who's not crazy. How could anyone call Paimon a ลาย flying นั้นมาน่าจะ object? ชิบหายกว่าเดิม ว่ะ Great magician Linny, my beloved citizen. I'll permit you to object. But how exactly do you plan to prove your claim? As a magician who just rained on your parade, I naturally should shoulder the responsibility of saving the show. So, with such an audience gathered here, allow me to perform a trick for everyone. จะพากูหนีเหรอหรืออะไรคืออะไรอ่ะ Ta-da! What's that on Paimon's back? Hey, when did you do that? ตอนนั้นสินะ มันแอบมาจับหลังกู โอเคก็ว่าอยู่ There. As you can all clearly see, Paimon should be classified as, well, something like a balloon. This rope has been in the traveler's hand all along,
It was just that no one could see it before. โอ้ย You call that magic? You've got to be joking. เออ I thought it was pretty good. Nice one. ลูกโป่งไพมอนไอ้เฮียลูกโป่งไพมอนอีกเอาเข้าไป It seems Lady Farina's charges no longer hold water. ทำไมอ่ะ เป็นไรวะชิเทพน้ำไม่เบียวอ่ะ Very amusing, Linny. Just the sort of unexpected twist that I enjoy. With you here, today's performance can finally be called complete. Performance? You see all this as a performance? In which case, consider the matter of your trial resolved. The god of justice will not bring charges against an innocent person. But when there are valid grounds, I will not only judge travelers from abroad, but even the gods of other lands. I look forward to seeing your upcoming performance at the Opera House, Mr. Linny and Miss Lynette. That's enough for now. Toodaloo! เดี๋ยวนะ คือมึงจะบอกว่าการที่เข้ามาในประเทศผิดที่ผิดเวลา ก็สามารถตัดสินได้ไม่ว่าจะเป็นประชาชนหรือเทพเหรอ โอ้โห จริงเหรอ มึงไอ้นี่ไปเปล่าคือมึงสติ๊กไปอ่ะ มึงสติ๊กไปเปล่า เฮ้ย คนที่ควรพามาคือฟิวนะ เยี่ยจริงกูเลยแบบโอ้โห เดี๋ยวนะ แม้กระทั่งเทพมึงตัดสินเข้าประเทศผิดเวลา แค่เข้าประเทศผิดเวลาเฉยๆอะเชี่ยอันนี้คือสิ่งที่มันเคยเกิดขึ้นในฝรั่งเศสเหรอหรือยังไงเขาถึงได้เอามาแบบมานำเสนออยู่ตรงเนี้ยมันคือยังไงอะอันนี้ผมไม่ค่อยรู้เท่าไหร่นะบอกผมได้นะ Just like that, she's gone. Well, that's the most unpredictable Archon Paimon's ever seen. He never even had a chance to ask her anything. But that's a problem for future Paimon. That whole scene just now was really... หรือว่านายเดาได้ว่าเรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้น Don't mention it. I just happened to remember that there was such a law, so I did a little preparation, just in case. I didn't think it would actually come in handy. So, now do you see what kind of god Lady Farina is? She can be a bit confusing at times, but she is still amenable to reason. คุยด้วยเหตุผลได้จริงเหรอ Anyway, Paimon had no idea you were a magician, Linny. It sounded like you'll be performing at the Opera House, right? I just know a few simple tricks I use to make a living. Lynette is my assistant. It will actually be my first time performing on the most prestigious stage in Fontaine, the Opera House. But isn't the Opera House where criminal trials are held in Fontaine? When there are no public trials being held, the Opera House hosts a variety of other performances. To the people of Fontaine, the line between a trial and a performance can be a little blurred. And speaking of performances, I would be remiss to forego this opportunity gifted by fate. Might I invite the two of you to see my performance? My brother's always excited to make new friends. Sure. We don't Okay. really have anything to do now, and we wanted to go to the Opera House anyway. อยากไปเหมือนกัน Splendid. In that case, why don't we go together? I'll show you the way. I just have something to take care of first. ถ้ามีอะไรที่พอช่วยได้ก็ยินดี You really mean it? Then I'll take you up on your offer. This is a magical item known as a magic pocket. Perhaps you can help me distribute them to the people here. What are they going to use it for? About that,
You asked me before about the prophecy, right? Let me start by telling you a little more about what it entails. I'm not sure exactly when it began, but a prophecy has been circulating around Fontaine. It says that every person in Fontaine is born with sin. No matter how the nation of justice holds trial after trial, this sin cannot be absolved. Until one day, the water levels in Fontaine will rise, and the sinful people will slowly be drowned. In the end, the people will all be dissolved into the waters, and only the Hydro Archon will remain, weeping on her throne. Only then will the sins of the people of Fontaine be washed away. ทำไมฟังไปฟังมาแล้ว สาเหตุของการที่นางต้องมาเบียวแบบเนี้ยเพราะนางไม่อยากให้คนต้องเรียกว่าไงดีอะต้องมีแง่ลบมั้งต้องมีแบบต้องมีความรู้สึกแบบเป็นแง่ลบมั้งนางเลยเป็นคนที่แบบ energy ตลอดเวลาสังเกตปะนางเป็นคนที่ energy และนางเบียวเพื่อให้ทุกคนชื่นชมนางมีความสุขมีพลังงานแง่บวกให้กับประชาชนเนี่ยพอฟังจากประโยคนี้ปุ๊บสาเหตุของการเบียวนี่ก็แบบนี้หรือเปล่าสาเหตุของการเบียวเพราะอย่างนี้หรือเปล่าอันนี้ที่สงสัยเขาอิงระบบชนชั้นและความเป็นอยู่ของฝรั่งเศสมาแต่เรื่องเข้าเมืองผิดเวลานางแค่อยากหาอะไรทำเมื่อไหร่พี่แซมโปฝรั่งเศสกูจะมากูต้องรอ 1.4 เลยเหรอนิววิเลตเป็นคนที่แปลกนิววิเลตโอเคนิววิเลตเป็นคนที่แปลกที่สุดตั้งแต่มีอิทธิพลสูงกว่าThat sounds pretty gloomy. Why are people in Fontaine born with sin? What is that supposed to mean? There are lots of guesses. Some say that the ancestors of Fontaine stole the power of the seas and stirred its wrath. Others say that the people of Fontaine never heeded the first Hydro Archon's warnings and offended Celestia. But here in Fontaine, evidence is what matters. There hasn't been concrete evidence for any of these claims, so they can only be regarded as conjecture. If even the people in Fontaine don't know what sin they committed, wouldn't it be better just to ignore the prophecy completely? Why bother feeling guilty all the time? That's exactly what the people did at first. But in the last few years, the water levels in Fontaine have actually started rising. หลังจากนั้นก็เป็นตัวของพวกเราเอง Many places have already been completely submerged, and now lie beneath the sea. Many people carry on with their lives as before and shrug it off as a natural phenomenon. But my family and I think that the people of Fontaine shouldn't ignore the possibility, which would end up sentencing them to death. We hope that at least the people who reside near the waterfront can move away before it's too late. So, we've started distributing magic pockets to them. As a magical item, these magic pockets have astonishing capacity. I'm sure they will come in handy when people are moving their belongings. Oh, Paimon gets it! It's like preparing for a rainy day! But this is more than a bit of rain. หากคำพยากรณ์เป็นจริง Perhaps only absolute power could ever contend with such a catastrophe. But who knows? We're just tiny specks in the grand scheme of things. Now, if you'd like to help, then please give these magic pockets to anyone nearby. Be sure to convince them to take it, regardless of what they say. โอเค เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมน้ำตกถึงต้องสูงริ่วขนาดนั้น เป็นเพราะว่ามันเคยท่วมมาหลายครั้งเมืองเลยต้องยกตัวขึ้นโอเคสตอรี่ก็เป็นเหตุผลอย่างหนึ่งว่าทำไมต้องทำประตูเมืองสูงขนาดนี้นะโอเคไม่แย่เนื้อเรื่องไม่แย่มารับได้แต่ยาวไปไหม เยี่ยแค่ชาวเปิดเมืองมึงก็ยาวมาก So you also believe in the prophecy. Keep it. I won't have any use for it. What?
You mean you don't believe in the prophecy? No, I believe in the prophecy. But I also believe in another story. The story says that people once lived in the ocean. They were one with the ocean and couldn't live apart from it. เฮ้ย As เดวิด time โจน wore ปะเนี่ย on, people desired to live on land and developed blood vessels, encapsulating the sea within their bodies. Thus could people set foot on land. So, if you ask me, when the water rises and takes us all, it'll be like we're going home. Oh, we hadn't heard that one before. But people can't live underwater. They'll die. You should probably still take it. อืม All right, I'll take it. I guess I just feel that being dissolved into the water doesn't necessarily mean death. So you're the blonde traveler that everyone's been talking about. My apologies for not recognizing you earlier. นะฮะนี่ยังไม่นับอุบัติเหตุช่วง 400 ปีก่อนที่ศูนย์วิจัยพลังงานระเบิดครั้งใหญ่ตายห่า Oh, a magic pocket? Seems you really thought of everything. I guess it's better to prepare for the worst and hope for the best. Thanks. Please, also thank the magician on my behalf when you get the chance. ภาพติดตาผมในตอนนี้คืออะไรรู้ปะความเบียวของเทพนะ เบียวชิบหาย Huh? I don't want that thing. Way I see it, if the prophecy's true, it's still gonna be a long time before the water can cover everything. Life is all about living in the moment. What use is there in worrying about the future all the time? We'll cross that bridge when we get to it. เฮ้ย You รับไปเถ should อะ still take it. You never know when it'll come in handy. อืม Oh, all right, fine. Thanks. It's just that if I start moving, that means I've already given up on the life I have now. I'd really rather not. รอดูนาตอนอยู่ในศาลเบียวไม่หยุดงั้นเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวจะสปอยมากไปโอเคอ่ะอยู่นี่เลยล่ะโอเค Oh, you already handed out all of the magic pockets? Yeah. That was fast. So, what did people have to say? I bet you heard some interesting opinions. มีคนหัวดื้ออยู่เหมือนกันYes, but that will change once disaster strikes. I know they'll change their minds, so it's only right to help them prepare. Anything else you need to do before we leave? Yes, one last thing. I have the magic pockets made by a workshop in the court of Fontaine. Since we're out and about, I was thinking about bringing him some more materials. So, you want to collect materials? Just tell us what the materials look like and we'll help. Many hands make light work. Oh, that would be much appreciated. We'll need some Romaritime flowers. I remember seeing them near the waterfront on the east side of the harbor. ตะวันออกของท่าเรือแถวเนี้ยอ๋อวัสดุในการทำกระเป๋ามายากล It seems we have to use Hydro to collect Romaritime flowers. อ๋อ มันเลยเป็นเหตุผลว่าทำไมเราต้องมาเปิดเสาตรงนี้ก่อน อ่ะ โอเค เข้าใจละ โอเค
มีต้นเนี่ยโอเคไว้ก่อนแล้วกันกระเป๋าแห่งความสุขเล่นเนื้อเรื่องแล้วพี่เล่นมาเกือบชั่วโมงแล้วเนี่ยครึ่งชั่วโมงแม่งยังอยู่นี่อยู่เลยเนี่ยโคตรนานเลยเจอเทพน้ำเบียวใส่ I can tell you're an โค experienced ตรเบียวอ่ะ traveler. พี่ I've also finished collecting a few here. Maybe next time you'll feel like helping too, Lynette. No way. I'm in power-saving mode today. Otherwise, I fear I may not have any energy left for the performance at the Opera House. Fine. Though the performance is still a long way off. Now that we're finished here, we should get ready to head back to the Court of Fontaine. So, we're going to the Court of Fontaine before we head to the Opera House? Good. Paimon wants a tour of Fontaine's largest city and try... โหชั่วโมงแห่งความเบียวอ้าวไดอะล็อกยังไม่จบเลยเกิดอะไรขึ้นวะ Have you noticed that person over there? The young girl. ทำไมอ่ะ What's wrong with her? Paimon didn't notice anything. She's obviously a thief. ฮะ Magicians and thieves practice similar methods. We divert attention, and a distracted audience is one that won't discover what you're really doing. Watch her movements carefully. ถามจริง Oh, he's right. Shh, keep your voice down. We need to think of a way to catch her, but it seems she's very alert. Perhaps we should split up. You two can ride the lift over there and wait up top. I bet that'll be her escape route if she tries to run. โอเค All right, let's go. เดี๋ยวเป็นตำรวจจับโจรเฉยอ้าวไอหุ่นนี่ออกไปใช้งานแล้วนี่หายไปไหนวะไม่รู้แหละด่าก่อนตรงไหนวะขึ้นไปเหรอโอเคชั่วโมงแห่งความเดียววันนี้เล่นประมาณ2ชั่วโมงนะวันนี้เล่นประมาณ2ชั่วโมงโอเคThis is the spot where Linny wanted us to wait. มาจริงเว้ย Oh, look! Isn't that her? อย่าไปชี้สิ เตรียมตัวเขาเร็ว Oh no! Did she notice us? She started running the other direction. What should we do? Should we chase her? หน้าที่ของพวกเราดักตรงนี้ไปก่อน You're right. She might also be trying to lure us away. Nothing's happened for a while now. Paimon wonders if Linny caught the thief. ไปหาเลยนี่ไง Let's go. ไป Are you sure that's all she took? You should check to make sure you're not missing anything else. อ้าว No, that was all. Oh, I can't thank you enough. I didn't notice a thing earlier. Anyway, I should be going now. Thanks again. Oh, were you returning what the thief had stolen? That's right. Pity I wasn't able to catch her. She distracted me by dropping the thing she stole on the ground. By the time I looked back, she was already gone. I saw the general direction she went,
but Lenny twisted his ankle, and I needed to make sure he was okay. จริงปะเนี่ย Oh, did you get hurt, Lenny? สวยสัตว์ข้อเท้าพลิก I'll be all right. It's just a twisted ankle, that's all. In fact, it's feeling better already. If you want to play at being a hero, at least try not to get hurt doing it. Imagine what would happen if you managed to derail our performance as a result. You're right. Sorry, Lynette. I have to admit that the thief was even more skilled than I had anticipated. But at least we were able to get the stolen items back, so it wasn't a complete failure. What a slippery little thief. Guess things turned out all right in the end, though. Lenny's initiative paid off. All right, let's put this little detour behind us. We should go to the Court of Fontaine now. เฮียแมปไม่โหลดเลยฮะช่วยบอกกูทีว่าเป็นคัตซีนไปตรงโอเค So, we ride this thing to go into the city? What an ingenious way to get around. People in Fontaine really know how to use water. This is an aqua bus. It allows people to travel between several key locations around Fontaine. อะควาบัส It's pretty convenient, but the ride can become a little dull after a while. The scenery is always the same. That's why it's better to travel with friends. So you mean it's still boring even when I'm riding with you? No, that's not what I meant. It's just that, well, you don't really talk that much. Besides, it doesn't really feel like a real trip when it's just the two of us. It's the same as being at home. Whatever. น่ารักอะ Guess that's what it's like to be an older brother. It's about time for us to leave. Let's get on board. โอเคเอ้ยอยู่ดีๆก็วิ่งขึ้นมาเฮ้ย Oh, excuse me. Aren't you the great magician Lenny and his assistant Lynette? Hello. I don't believe we've... ตัวละครน้ำแข็งเหรอI'm Charlotte, a reporter for the Steambird. โอ้ย Nice to meet you. From the Steambird, huh? We've often relied on your paper to promote our performances. It's an honor to meet you. Wait, could that be the legendary traveler who's been making headline after headline in their journey across Tibet? พูดแบบนั้นก็ได้มั้ง โอเคเราเจอกันครั้งแรกเนาะ Recognized everybody almost immediately. I wouldn't be much of a reporter if I didn't know who's who, would I? Wow, today must be my day. Who knew I would end up on the same boat as so many VIPs? Could my vision finally be showing me some favor? แล้วเธอไปไหนมา What do you usually report on? Well, when there isn't any breaking news, I mainly cover the trials at the Opera House. You can still manage to keep readers' attention as long as you tell things from a clever enough angle, even if it's the same old topics. พี่เป็นคนน้องเป็นแมวพ่อมันเป็นตัวอะไร For ต้องถาม example, แม่ดีกว่า reporting on how a scammer once deceived vulnerable girls into relationships, or how a financial criminal was once so poor that they ate a single piece of bread for 5 days. โดนคนดูได้อยู่นะอยากอ่านขึ้นมาแล้ว That's fine and all, but what I'm really after is exclusive, sensational news pieces that could shake the country. These smaller stories are a waste of my talents. แต่หรอกไม่หยุด Oh, I just ช่างมัน remembered. มันเดินทางอ I've ยู่ไง been following a case lately. Well, a series of cases actually. You mean the serial disappearances of young women? That's right. These stories are the talk of the town right now, and it's probably the most mysterious case we've ever seen. คนหายตัวไป I'm อ่ะ the first with a draft ready to publish when the case is finally cracked, and it's the headline story in the Steambird.
Oh, when that happens, I bet all the other reporters will shed tears of envy. I've already gathered all kinds of materials. I just can't wait for the truth to be revealed. So, what is the serial disappearances of young women case? You mean the culprit hasn't been found? That's right. The first missing girl case happened almost 20 years ago. And ever since, after a period of time, another girl disappears. What the cases have in common is that the girls are all of a similar age, and that they've all vanished without a trace. But the scariest part is that to this day, none of the girls have ever been found. Many suspects have been arrested over the years in connection with this case, but shortly after each arrest, another disappearance would always happen. เป็นไปได้ไหมว่ามีผู้ร้ายมากกว่า1 คน Yes, it's possible. But either way, I believe that every case has some precise truth behind it, waiting to be exposed. Yes, I agree. And at the very least, the family of those missing girls deserves some sort of explanation. I just imagined for a second what I would do if Lynette were to suddenly disappear. I'd pay any price to get her back, and then find a way to track down the culprit. Please don't imagine that, Lenny. ดูน้องมึงตอบได้แบบแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยบอกเลยว่า 3.7 น้องโคตรน่ารักอะเหรอเลือกไปเรื่อยๆเดี๋ยวหรอกจะไม่หยุดแม่งสกิปกูมานี่เลยเว้ยมีวัตถุบางอย่างเรนเดอร์ไม่ทันไอ้ห่าคุณลองนึกดูดิว่าถ้าเกิดมันถูกทำเป็นแอนิเมะแล้วแม่งโชว์วิวแบบเนี้ยโอ้โหนอนสตาร์เจสัตว์chatting with you. Life should be full of pleasant little surprises like this. Yeah, us as well. The ride went by too quickly. I have an interview to get to. I should get going before I'm late. Yeah. Okay. Hyman hopes we can chat again soon, Charlotte. See ya. Bye now. Be sure to stop by and see me at the Steambird when you have time. ก็คืออยู่ Steambird ใช่ไหมโอเค What a tough job. Always running around and interviewing everyone. Well, where should we go now? If you don't mind, how about we stop by my home first? Besides, I still have all the materials we collected. Sure, we wouldn't mind at all. This city is so huge, Paimon wouldn't know where to start anyway. ลองให้เมืองนี้อยู่ในโลกความจริงของเราน่าเที่ยวจริงสวยนั่งเรือรางอ่ะแค่นั่งเรือรางแม่งก็ฝันแล้วโอ้แม่งสกิปตรงนี้เลยเว้ยเยี่ยมโอ้โหอดไอ้นี่ไม่ได้เลยอ่ะห้ามใจไม่ได้อ่ะเมืองสวยมากไม่หยุดดูไม่ได้อ่ะไอ้เหี้ยโคตรสวยอ่ะThis is our current abode. Fermine, your home. Where did everyone else go? I have some new friends that I would like to introduce. Oh, they all just went out a moment ago. I see.
Everyone is getting busier now that Father will be returning soon. I NPC suppose that working. can't be helped. เหรอ Allow me to introduce you to my little brother, Fremine. He is a phenomenal diver. อ๋อก็เป็นพี่น้องกันหมดเลยนะเราวะนึกว่าเป็นเพื่อนกัน Hello. Nice to meet you. Paimon is Paimon, and this is the Traveler. Oh, you sound very proud to have a diver as a brother, Linny. ครอบครัวใหญ่เหมือนกันนะ Linny, could you come here for a moment? What is it, Fremine? Do you have something to tell me? คุยกันไปเถอะOkay, I see. Is everything all right? Oh, it's nothing. We were just discussing a little housework. Sorry for the interruption. Before I forget, the Traveler and I collected more materials to make magic pockets. Were you able to get any, Fremine? Yes, I went diving and gathered lots of materials. I was about to give them to you. That's our Fremine, always quick with the underwater work. All right, I'll take these to the workshop. อันนี้คืออันนี้คือฝนตกจริงหรือว่าเนื้อเรื่องมันพาไปกูว่าน่าจะฝนตกในเกมนี่แหละหรือเปล่าอ้าวเนื้อเรื่องพาไปเหรอ อ๋อเหรอโอเค Looks like rain. Oh, you're right. But wasn't it clear and sunny just a moment ago? Fontaine's weather sure is weird. อ๋อเหรอ I'm afraid that's just how it is here. It often rains on days where there are trials being held in the Opera House, but don't worry, it'll clear up soon enough. What's wrong, Fremine? There's a legend about the rain that I tend to believe. It's said that a dragon of water once resided in Fontaine. Though we don't know where the dragon went, every time it weeps, the skies will cloud up and pour out rain. When I was a child, my mother told me that if I wanted to go outside and play, I should yell toward the sky at the top of my lungs. Hydro Dragon! Hydro Dragon! Don't cry! เหมือนดาวลินน่ะเหรอ If it's an elemental dragon, then having the power to make it rain wouldn't be very unusual. Let Paimon try something. Hydro Dragon, don't cry! Doesn't seem to be of any use. It is just a legend after all. ที่นี่ฝนตกแบบผิดป You กติ know, you might be a more popular magician if you understood the concept of romanticism. Or could at least play along. Sorry, it might be because we've never met the Hydro Dragon. Perhaps it can't be comforted by the words of strangers. ฝนก็หยุดตกผ่านไปครู่หนึ่งอ้าว It rained for longer than I suspected. Oh, it's already getting late. อ๋อ Was there something you needed to do, Linny? Yeah, some preparations for the show at the Opera House. I need to find a way to catch the last aqua bus of the day. On the day of the performance, just ride the aqua bus to the island of Araneus. I'll have Lynette meet you at the fountain in front of the Opera House. โอเคได้เลยรีบไป Oh, are you leaving now? What is it, Fremine? I'm in a hurry. Oh, I get it. You feel nervous delivering the materials for the magic pockets, is that it? Perhaps we could trouble the Traveler to help us take these materials to the Beaumont workshop and deliver them to the owner there? I'm afraid that Fremine can be quite introverted, and the boss there tends to be pretty talkative. Fremine has always been a little afraid of her. Don't worry, we're on the case. Sorry for the inconvenience. I'm quite useless when it comes to such tasks. I
I'll think of a way to make it up to you. Oh, no need. This will be a walk in the park for us. ผมว่าแบบเพลเยอร์หญิงหลายๆคนน่าจะชอบเฟอร์มิเนตนะฟรีมิเนตนะผมว่าชอบนะแบบน่ารักดี อินโทรเวิร์ดน่ารักดีอะไรอย่างเงี้ย Thanks again, you two. I really can't deal with that lady. โอเคไปที่ไหนครับโอเคตามเส้นทางนี้ไปแล้วกัน Holo Kill Save the Fan ถ้าชอบ VTuber ลองเล่นใน Steam ฟรีนะมันคืออะไรอ่ะเกมเหรอคนตีเหล็กเทนนี่แจ่มกว่าเมืองอื่นจะตกตอนที่มีการตัดสินในศาลทุกครั้งโอ้ก็คือมันเกิดขึ้นแล้วการตัดสินบนศาลมันเกิดขึ้นแล้วงั้นแสดงว่าเทพน้ำหนักใจอะไรอยู่หรือเปล่าหรือไม่ไอการที่ฝนตกอยู่อ่ะเทพน้ำเป็นเทพน้ำหรือเปล่าที่ทำให้ฝนตกอ่ะเทพน้ำหรือเปล่าเศร้าใจกับการตัดสินคดีครั้งนี้เป็นไปอย่างไม่ราบรื่นหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ก็เลยระบายอารมณ์ผ่านทางอากาศหรือเปล่านั่นคือสิ่งที่ผมคิดนะ Oh, hello there. New customers? Looking to buy, or do you need something made? Or perhaps you're just looking for a chat with me. โคตรเท่อะ Oh no, we're just here to deliver some materials. Here they are. They're for making... what were they called again? โหแป๊บนึงนะ Ah, these must be for magic pockets. I could tell right away. I've already made several orders worth now. ดีไซน์ตัวละครเท่มากเลยนะว้าวชอบช่างตีเหล็กสาวคนแรกของเมืองนี้อ๋อใช่แล้วเมืองอื่นไม่มีเมืองอื่นไม่เป็นผู้หญิงเลยโอเคใช่จริงมันเป็นเกมที่ทำให้แฟนเหล่ายูทูบเบอร์เป็นแนว bullet hell ครับผมโอเค No need. They've already prepaid several batches worth. When they told me what they'd be using them for, I even offered them a discount. But they insisted on paying the full amount, saying that I had a business to run. It seems both their hearts and their pockets are made of gold. Wow. So, is Lenny actually loaded? I can't say for sure, but who knows? Maybe there's good money to be made being a magician in Fontaine. Hey, is this machine what you use to make stuff here? It looks really advanced. Why use your hands when a machine can do the work? It would be a waste not to use the latest technology, and wasting is a kind of crime. But where does a big machine like that get its power from? Well, it's a little complicated. I'm not sure I can put it in layman's terms for you. But basically, everything we usually use here in the city is powered by indemnitium. It's a type of energy that's produced from trials. Huh? Indemnitium. How do trials produce energy? Wow, I'm not completely sure of all the details myself. การพิพากษาทำให้สร้างพลังงานได้ When a trial is in session, the oratrice mécanique d'analyse cardinale harvests people's belief in justice and converts it into energy to be used all around Fontaine. แป๊บนึงนะเมื่อกี้ภาษาฝรั่งเศสป่ะ กูฟังไม่รู้เรื่องไอ้เหี้ย โอเคในเมื่อมีการพิพากษาพิจารณาคดีในศาลปากาสิทธิ์เที่ยงธรรมจะรวบรวมความศรัทธาของผู้คนที่เชื่อในความยุติธรรมและเปลี่ยนแปลงมันเป็นพลังงาน What เดี๋ยวพลังศรัทธาเป็นพลังงานให้กับเมืองกูฟังกูงงว่ะ So that's what its other function is? Paimon heard that the oratrice was created by the Archon to make judgments. But Paimon still doesn't get it. How could something unreliable like
make people's beliefs be turned into a stable power source for these machines. เวนตี้กับนาฮิดะเคยบอกไว้เนี่ย Oh yeah, so that means the Hydro Archon relies on the machine to take the energy created by belief and turn it into power for all of Fontaine, right? Even though I've never heard anyone really put it that way before, it sounds like it makes sense. Besides indemnitium, we have another type of energy called pneumosia. It isn't produced by the power of the Archon, but it is unstable by nature. Even now, it still cannot be widely used by civilians. I thought I'd find you hard at work, but here you are chatting the day away. Since you're already talking, I'm sure you wouldn't mind a few words with me. You again? Didn't I already promise you that I'd have the more I owe to Conferee of Cabriere by next month? Why are you hounding me now? Yeah, but how do we know that you won't go running off by the end of this month? I want 50% today. Wait, no, 70%. Huh? You... Seems business isn't so great for the workshop. We've already finished our job and delivered the materials. Maybe now's a good time to leave? ตัวเหมือนเป็นเจ้าหนี้กับลูกหนี้ปกติทั่วไป Hey, hold on. Before you go around trying to collect payments, why don't you settle your own debts first? ฮะมาทำอะไรนี่ If Barry of Cabriere wants to poach clients from Northland Bank, that's fine. But I'm afraid you still owe the bank a hefty sum of mora. So why don't we work things out between us first, before you get back to your little conversation here? มึงมาตอนไหน You're from Northland Bank. But we said we'll pay everything we owe next month. Why are you hounding me now? พี่มึงมาเจ้าซีกับเจ๊เขา Traveler, Paimon! I didn't think I'd run into you here in Fontaine. What are the chances? แม่งกลัวเว้ย What are you doing here in Fontaine? You didn't want to stay in Snezhnaya? วันนี้เจอคนโดยบังเอิญเยอะจัง Long story short, I've already been in Fontaine for some time now, and honestly, things have been pretty boring. But it seems that fate brought our paths together today. Not only will I have some good friends here now, but ones who always seem to find trouble. Either way you look at it, it seems things are going to get a lot more interesting now. Pretty sure we'd want to avoid anything that you'd find interesting. Besides, our trip here has gone pretty well so far, right, Traveler? เจอเรื่องใหญ่โตมามากพอแล้วล่ะ Hey, you, Northland Bank boy. Aren't you forgetting something? Don't interrupt. It's not often I run into the Traveler like this. Why don't you wait for me over there for a while? You kidding? Aren't you the one looking for us? You really expect us to sit and twiddle our thumbs while you catch up with your friends? Listen to me, boy. If you want your Mora, fine. Why don't you come and take it? ไอ้จายคงจะแบบ let's see what the boy mean can let's see what the boy can do Hey, I just said not to interrupt. Oh, by the way, Traveler, the last time I took Tonya and Tusser ice fishing, Tusser said, Hey, that's way over the line. All right, boys, let's see who has to pay up now. Can you at least let me finish one sentence? Fine. Though the bank told me not to get rough with our clients. You're the ones who started it. This is an act of self-defense. You two will have to be my witnesses, okay? รู้แล้วจะตีก็รีบตี จะตีก็รีบตีอ่ะ Sure, this won't take long. ให้กูสู้อ่ะโอเคก็ได้โอ้ มันทำท่าดิ่งไม่ได้อ่ะ Shouldn't let your guard down. มา What's ทว your งหนี้ deal, Brad? How
are you so strong if you're just a staffer from Snezhnaya's Northland Bank? Wait, don't tell me you're... Oh, now you notice. It's a little late, don't you think? Just make sure you understand that you don't mess with Northland Bank. Got it? Huh? ฮะ เฮ้ยเดี๋ยว Now's my chance. ได้โอกาสคือ Huh. That was weird. ก็เลยขึ้นอ่ะ ก็เลยขึ้น I'm เมื่อกี้ not sure. It's as if I suddenly lost control of my hydro powers when I needed them. Maybe there's something wrong with my vision? Strange. How could that happen? First time Paimon's ever heard of someone losing control of their vision. Never mind. It doesn't matter. If I want to stay sharp, I shouldn't be relying too much on my vision anyway. Besides, I always have my delusion in case I need it. ใจเย็นใช้ของแบบนั้นให้น้อยลงเถอะ So what are you doing in Fontaine, child? I don't see it's work for Northland Bank. Well, I guess it's because I've been in a bad mood lately. Huh? What kind of reason is that? Huh? Wait, since when do you feel down about anything? I don't know. Maybe I still have a lot to learn about myself. But recently, there seems to be some sort of restless power stirring inside of me. And I don't know why, but every now and then I feel like I'm in a terrible mood. Maybe you losing control of your vision just now is connected with that power you're feeling inside. That is a possibility. เกี่ยวกับที่มาของพลังนี้ I can't remember if I ever mentioned it before, but when I was 14, I fell into some unknown abyss. It was during that time I learned nearly all of my abilities. The one who took me under her wing and taught me was named Skirk. She was always quiet and very mysterious. Nobody knew where she came from or what she had been through, and she was always very strict when teaching me combat techniques. One time, I asked her why she was willing to take me on as an apprentice. From what I could make of her answer, it was because I had awakened it, and traces of it remained on me. She said that all my combat training would be useful in the future. What is it? What did you awaken? She never explained that, but my guess is that it's related to a dream I saw when I had just fallen into that abyss. In my dream, I was in the deepest depths of the sea, and the boundless seabed was all around me. But in front of me appeared a whale that was so massive, I felt like I couldn't breathe. ในเดี๋ยวนะนิมิตความภาพนิมิตที่เราเห็นในเทรลเลอร์ 4.0 คือของชายเหรอ จริงเหรอเฮียแบ็กสตอรี่ของชายเหรอวะรอบนี้รอบที่แล้วสกาลามุชใช่ไหมหุยรอบนี้ชายเหรอวะเฮ้ยรอบนี้แบ็กสตอรี่ของไอ้ชายเหรอวะจริงปะเนี่ยโอ้เราจะลาตัวละครนี้จริงเหรอเฮ้ยปีนี้เราจะลาตัวละครไอ้ชายจริงเหรอวะหรอวะวิชั่นของชายมันไม่ตอบสนองกับคนใช้ซึ่งมันแปลกมากไม่เคยมีเรื่องแบบนี้ที่เกิดเห็นให้ชัดการที่มึงรีรันมามึงจะมีร่างใหม่ปะ เฮ้ยเราจะลาตัวละครนี้จริงเหรอโอ้โหแม่ง A whale? Oh, that sounds familiar! When we fought against you before, you summoned a huge whale that seemed to leap at us. Is that the one? That's just an abstract form of a whale that I create using my elemental powers. It takes that shape because the scene I dreamt of the whale has always been stuck in my mind. I'll never forget it. So you used the whale as inspiration for one of your moves? Huh. Seems a little twisted to Paimon. เกี่ยวกันก็ได้ So why don't you just go ask your master? Maybe she knows the answer. You make it sound so easy. Ever since the incident I experienced there, I've never stopped searching for Master Skirk and that unknown abyss. But it's been years now, and I've still found nothing. There isn't even a trace of the place where I remember falling into the abyss.
like some kind of ghost story. Yeah, I'm out of leads at this point, but there's nothing more I can do. It seems that strange encounters in this world tend to be elusive like that. Oh, seems the time really flies when I'm talking with you. I just remembered I have somewhere else I need to be, so I should get going. What? More work for the Northland Bank? No, it's more of a personal appointment. Lately, I've been sparring with some of Fontaine's official champion duelists whenever I'm feeling bored. เฮ้ยใช่เหรอ Champion duelists? You mean it's their job to duel? Yep, in Fontaine, before a criminal goes to court, they're given one chance to defend their honor by requesting a duel with an official champion duelist. The champion duelists are all powerful fighters selected from among the nation's best. And the duel itself is a no-holds-barred fight with no specified stopping point. So engaging in such a duel is regarded as a symbol of defending your honor. If a criminal manages to win the duel, they'll be acquitted. But if they lose, they'll have no choice but to stand trial. And the worst-case scenario is that you're simply killed in the duel. โอ้ยก่อนขึ้นชั้นศาลเราจะแบบเราจะคัดค้านศาลได้ แต่เราต้องสู้มันสู้แบบเอาตายนะบอกเลยอ๋อโอเคเรือชายกับลูมีนแรงมากโอ้โหก็นะโอเคเฮียน่าสนเฮียเฮ้ยเนื้อเรื่องมันแบบมันไม่ใช่น่าสนนะคือไอ้ชั้นศาลเนี่ยไม่น่าสนใจนะถ้าแบบเราอยากจะคัดค้านกูคัดค้านกูไม่ได้มีความผิดกับเรื่องนี้โดยที่แบบว่าระยองไม่ขึ้นศาลเลยใช่ปะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องโดนคือเราต้องสู้กับแชมเปี้ยนก่อนขึ้นศาลเราต้องสู้กับแชมเปี้ยนแล้วต้องชนะให้ได้ก่อนขึ้นศาลก็คือมึงอยากเอาตัวรอดแต่มึงต้องแบบมึงต้องเอารอดแบบเอาแบบแลกชีวิตอะหนีความผิดอะหนีความผิดในชีวิตอะโอ้โหแม่งก็แย่นะก็แย่พอกันนะ ขึ้นศาลไปไม่ชนะคดีกับหนีคดีโดยการโดนแชมเปี้ยนทืบไอ้เหี้ยก็ไม่ต่างกันโอ้โหแม่งเหี้ยคลอเรนก็หนึ่งในแชมเปี้ยนThough it's rumored that Fontaine has a death penalty, from what I can tell, no one has ever been officially sentenced to death. So really, the only people who opt to duel are those who have suffered a grave injustice in being accused, or those who greatly value their honor. Otherwise, why gamble with your life? So, do many people actually get out of their trials by winning the duel? Apparently, it's exceedingly rare for anyone to actually win. Fontaine probably enacted this system as a way to show that the nation respects the honor of its citizens. Besides, none of the champion duelists are to be trifled with, which is exactly why I was itching to face them as soon as I got to Fontaine. Apparently, the one I'm meeting today, Clorend, is the strongest of the champion duelists. I had been asking her for some time before she finally agreed to face me today. Well, that's wild for ya. Paimon feels like we heard that name somewhere before. ก็น่าจะตอนเจอเทพน้ำแห่งก็น่าจะตอนที่เราเจอเทพน้ำครั้งแรกเลย Oh, before I forget, I want you to have this. Huh? Your vision? You're seriously just giving it away? I'm just worried that it could become uncontrollable again. I'd be pretty upset if it got in the way of my duel, so I think I'll be better off without it for now. Besides, I just need you to hold on to it for a short while. I'll come retrieve it when I have some time later. โอ้โหแล้วดูคิดดูดิกูเล่นเป็นลูมีน่ะโอ้โหเฮียจริงกันตายห่าเลยเฮียไอ้เฮียเก็บเพชรรอแซมโป้ฝรั่งเศสยาวๆไว้เจอกันมึงปากธงแล้วอ่ะ Paimon knows what you're up to. You just want an excuse to come talk to us again, don't you? แล้วดูหน้าลูมีนดิ Whatever gave you that idea? I'll be in touch later. โอ้ยเฮียโคตรจิ้นอ่ะโอ้ยเฮียมึงจิ้นกันตายห่าเลยมึง That sneaky guy. He said he's been feeling down lately, but he seemed the same as ever to Paimon. Well, since we don't have much to do for now,
We might as well walk around and see the city before Lenny's performance. โยมของมัน Who could have seen that coming? The reporter who was barely around for most of the story was the murderer all along. เบาหน่อย Sorry. Paimon was just surprised, that's all. Paimon never saw that twist coming. The murder mystery novels here are amazing. ไม่นึกว่าจะชอบอ่านหนังสือด้วย The whodunits here in Fontaine are a lot different than the light novels you see from Yai Publishing House. Both have their merits, but Paimon thinks this style of novels are more, well, novel. เอามึงอ่านนิยายด้วย To reach the moment when the mystery is uncovered, especially in the one Paimon was just reading. You should buy a copy and read it too. ฉันรู้แล้วนะนักข่าวคือฆาตกรอ่ะ Oh, sorry about that. Paimon will be more careful next time. Hey, shouldn't we be heading to the opera house to see Linny's performance soon? It's almost time for the show to start, so we should get going. โอเค Linny said that the หมดละ opera โค้ก house กู is on Aranias, so let's go ride the aqua bus. จบแล้วหน้าลงอุปารากรไหม ถ้าเข้าไปยาวเลย อ๋อเหรอ จริงเหรอ โอเคงั้นไลฟ์นี้ก็จะสั้นหน่อยนะครับ โอเค คือเราเดินทางไปที่นั่นแล้วก็ไอ้นี่เลยใช่ปะมันแป๊บนึงนะ ถ้าเกิดผมเริ่มตั้งแต่ตรงนี้คือมันยาวเลยใช่ไหมเข้าไปอีก4 ชั่วโมงยาวๆอ๋อก็คือผมต้องจบตรงนี้เหรอเอานะขอดูก่อนนะมันมีอะไรตรงนั้นปะไม่ว่ะก็คือถ้าผมเริ่มเดินเข้าไป4 ชั่วโมงเลยใช่ไหมเพราะอะไรรู้ไหมมันคือศาลอ๋อไอ้ข้างหน้าผมนะคือศาลโอ้นี่เราปลดล็อกแผนที่ตรงนี้แล้วเหรอเนี่ยโอ้ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าศาลอยู่ไหนโอเคจบเควสเท่านี้ใช่ไหมก็จบเท่านี้ละผมกลัวว่ะผมกลัวลั่นกลัวลั่นเนื้อเรื่องโอเคได้แค่นี้ก่อนนะโอเคต่อจากนี้คือมันยาวใช่ไหมจบตรงนี้แหละอ๋อโอเคได้ขอบคุณมากโอเคอยากสู้บอสอีกรอบว่ะแต่ไม่น่าได้ละแล้วก็เดี๋ยวไปปั่นจะไปปั่นไอ้เจ้าพรสวรรค์นี่ต่อดีกว่านะโอเคมาขอสู้ก่อนสิแป๊บนึงนะออเดอร์ใช่ไหมของน้องใช้ออเดอร์ปะออเดอร์โอเคจะไปต่อคือยาวเลยโอเคได้เอาไปเวลาที่เหลือนี้เป็นการฟาร์มแล้วกันโอเคไฟน้ำไฟฟ้าโอเคน้ำไฟกับไฟ For justice. ทีมชาติจัดไปครับทีมชาติยาวๆมีอยู่4 อันโอเคดันเจี้ยนใต้น้ำเหรอวะสวยว่ะตรงนั้นสวยว่ะไป
ตัวนี้อ่ะ No, my sword. มันคือพืชแล้วเนี่ยโอเค Out of the way. Shine down. Teamwork is strength. Eat this. โอเค Let me read you a verse. Rain outlines your fate. Now you shall perish. Ha! ทีมชาติเก่งเสมอ ทีมชาติเก่งเสมอเล่นจบ6 ชั่วโมงของผมคือจบตี 1เพราะเนื่องจากวันแรกเป็นแพทอัพสำรวจแมปแล้วก็เล่นเควส2ยาวๆโอเคงั้นยังไม่เล่นดีแล้ว ยังไม่เล่นดีแล้วเดี๋ยวยาวไปนะIllusion shattered. Inazuma shines eternal. โอเค Teamwork is dreamwork. อ้าวกด20ไปเวรกันคือเข้าไปคุณเตรียมใช้สมองได้เลยโอเคงั้นไลฟ์หน้าไว้ไลฟ์หน้าAdventure time. เปิดแพทมามี2แอคให้เล่นเลยเหรอวะโหยาวเลยดิเนื้อเรื่องโอเคก็จะได้มีคอนเทนต์แหละเข้าใจ Let's light it up. Rain outlines your fate. Witness the power of Gua. Let's light it up. I'm going in. Torn to oblivion. Shine down. No, my sword. ยาวกว่าเนื้อเรื่องคือ World Quest 2 เล่นแบบฟินเนื้อเรื่องซึ้งกินใจครับโอเค200เรซินโอเคเดี๋ยวใช้ก้อนนี้ให้หมดกันแล้วก็ไปคราฟอีก5 อันจะได้รีบจบกี่โมงนะ3 ทุ่มอ่ะอย่าเร็วกันนั่น There is no escape. Teamwork is dreamwork. Nice and spicy. You're toast. Rain outlines your fate. Rain cutter. No, my. Now you shall perish. Shine down. Ha! ว่าแต่รางดาวต่อวันไหนรางดาวเดี๋ยวต่อครับเดี๋ยวต่อคือไม่รู้อ่ะก็เป็นอย่างที่ผมบอกไปว่าผมไม่ค่อยอินกับ Star Rail เท่าไหร่เพราะว่ามันเรียกว่าไงดีอ่ะคือมันแบบคือข้อมูลมันเยอะอ่ะคือด้วยความที่ว่าผมเล่นเกนชินแล้วข้อมูลเกนชินมันก็เยอะแล้วอ่ะผมรู้สึกว่าผมอินเกนชินมากกว่าด้วยความที่ว่าเกมมันสนุกเนื้อเรื่องมันก็โอเคอ่ะแต่ว่าน้ำเยอะแค่นั้นเองแต่ของคล้าย Star Rail อ่ะคือผมรู้สึกว่าบทพูดมันเยอะนะบทพูดมันแบบน้ำเยอะมากอะแล้วแบบข้อมูลคือแบบข้อมูลที่ถาโถมใส่อย่างแบบไม่คิดจะเล่าต่อในเนื้อเรื่องเลยอะแม่งคือให้แม่งเล่าผ่านที่ว่าเรากดคุยตัวละครมันจะบอกผมเลยแบบโอ้โหเฮียอะไรที่แบบว่ามึงแทรกเข้าไปในเนื้อเรื่องก็แทรกไปเถอะนะอะไรอย่างนี้ผมเลยรู้สึกว่าเกนชินมันรู้
เล่าสนุกกว่าสำหรับผมนะ Witness the power. Torn to oblivion. Shine down. แต่ก็ไม่ได้เลิกนะแต่ก็ไม่ได้เลิกเล่นนะฮองไคสตาร์เดลอะผมแค่ว่าไม่ค่อยได้ติดตามในเรื่องเท่าไหร่นะแล้วก็เกมเพลย์ด้วยเกมเพลย์ผมก็ไม่ได้อินเท่าไหร่เลยหลังจากที่แบบผมไม่ได้ตัวละครใหม่แล้วก็ยังไม่รู้วิธี awaken ตัวละครรวมถึงไอ้เจ้าอะไรนะ artifact มั้งartifact ตัวละครอ่ะผมไม่รู้ว่าจะเล่นยังไงให้ผ่านแค่นั้นแหละเกมนี้มันไม่ใช่แนวที่แบบว่าพาเพื่อนโคออฟด้วยนี่ใช่ไหมจำไม่ผิดเกมมันออกซิงเกิลเพลเยอร์แล้วก็เรียกคนอื่นมาช่วยอะไรเงี้ยมากกว่า Let me read you a verse. Now you shall perish. There is no escape. Rain outline. Nice and spicy. Let's light it up. นายแค่เอาท่าที่ตรงกับมอนมาตีให้ตายแค่นั้นแหละ1 3เอ้ากูกดเลซิ่งย่อยมาตลอดเลยเนี่ยชิบหายละเชี่ยกดผิดผมข้าม 1.3 รอ 1.4 ยาวๆผมชอบตัวละครนักดาบใหม่ชอบนะผมว่าผมน่าจะจับตัวนั้นแหละข้ามคับก้าแล้ว ผมข้ามคับก้าเลยอะอย่างน้อยคือมีตัวละครนักดาบธาตุน้ำที่แบบแม่งอึดๆหน่อยเหอะเฮียอะไรวะไอตัวละครที่ผมได้มาโอ้โหเฮียตัวบางมากมือเป็นทีเอสที่แบบมือไม่คิดจะแบบทนถึกๆหน่อยเหรอตัวอย่างบางอ่ะหงุดหงิดเวลาเล่นโคตรหงุดหงิดเลยโอเคอาเมลี่ดีกว่านี่โอเคผมไม่มีเบสิกแล้วนี่ไงดันเจียน15 ครั้ง Shine down. Let's light it up. No, my sword. Teamwork is strength. Illusion shattered. I let my guard down. Witness the power. Now you shall perish. Shine down. Nice and spicy. No, my sword. แล้ววิชั่นชายมึงอยู่แถวคนตายด้วยไงปักธงแล้วInazuma shines eternal.
Let's light it up! At the frying pan! Illusion shattered! 152น่าจะได้3อันละโอเคเฮียตกใจหมดโอเครอพาคุณป่าเปิดแมปเมืองน้ำผมเพิ่งจะไปดูไลฟ์ของป่ามาป่ายังเล่นอะไรนะยังไม่ได้สู้สการามุสเลยเหรอเชี่ยงั้นแสดงว่าไม่เคยจับตัวละครใหม่ของซูเมรุเลยดิตัวละครซูเมรุนี่แทบไม่ได้จับเลยดิเท่งั้นนะโอเคกูเก็บมา40 อันแล้วนะโอเคดูสิได้กี่เวล3เรมคริสตัล 1,000 ปรุงอาหารเหรอมีร้านอะไรปรุงอาหารได้บ้างวะแถวนี้ร้านอาหารมีร้านอาหารไหมเขาดองเควสและติดเรียนเลยไม่ได้เล่นเลยไปร้านอาหารอันนี้โรงแรมอินาซึมะอายุ2 ปีแล้วเชื่อแม่งเรามาถึงวันนี้แล้วเว้ยที่อินาซึมะอายุ2 ปีไม่น่าเชื่อไปเปิดสูตรอาหารไหนดูสิหน้าตาน่ากินชวนกูหิวมากเชี่ยไม่ว่าจะยังไงก็ตามอาหารนี้คือสุดยอดที่สุด ตั้งแต่มีเกมมาอาหารจานนี้คือสุดยอดที่สุดละเชี่ยมิสตูบัตเตอร์ชิคเก้นฟรุตสมูทตี้ฟรุตดิวเวตมา15 ครั้งเลยเหรอโอเคงั้นเดี๋ยวทำอย่างอื่นไปก่อนแต่เมนูสุดนิยมก็คือเมนูนี้ขาดไม่ได้เมนูนี้ขาดไม่ได้ไอ้เหี้ยเมนูอมตะของชาวเกนชินสวีทมาดามเมนูที่ยอดเยี่ยมที่สุดในเกมนี้แล้วตอนนี้ไม่ว่าจะยังไงก็ตามนี่ไงอีก5 ชั่วโมงแม่งก็หมดแล้วโอเคงั้นขอไปเจอสาวทำอาวุธหน่อยนี่ใช่ไหมเวิร์กช็อปขอไปเจอไอสัตว์กูต้องเดินไปเองโอเคครับวัดดี้เว้ย what flowing purity พลังเดี๋ยวนะพลังชีวิตเหรอหอกด้วยนะหอกพลังชีวิตเหรอวะโอเคเดี๋ยวไว้ก่อน
ทำเจ้านี่ก่อนเฮ้ยเดี๋ยวถูกแล้วถ้าเราจะดูอาวุธใหม่เราต้องมาดูตรงนี้แล้วล่ะแต่ว่ะลืมไปเรายังไม่ได้ทำภารกิจเสริมดูดาบคราฟด้วยไหนดูสิพลังโจมตี Final of the Deep Song of Stillness พลังโจมตีพื้นฐาน Tidal Shadow Flowing Purity สวยอ่ะ Rightful Reward หอบพลังชีวิตเมื่อผู้สวมใส่ได้รับการรักษาจะฟื้นฟู8หน่วยเอฟเฟกต์นี้จะเกิดขึ้นมากสุด1ครั้งทุก10วิสามารถเกิดขึ้นได้แม้ตัวละครอยู่ในทีมแต่ไม่ได้เข้าร่วมต่อสู้อันนี้ใช่ไหมที่ว่าเขาที่ว่าแบบเป็นหอกที่เหมาะกับจงหลีใช่ไหมน่าสนมี achievement อีกไหมไม่มีเนาะมีอันเดียวเองอย่าได้มากกว่านี้อย่าได้มากกว่านี้ทำไมไม่ให้เพิ่มโอเคเลยไม่ใช่ดิปั่นเลซินต่อลินเน็ตอยู่ไหนโอเคปั่นเลซินต่อไปหาส้มหาดอกไม้หาแร่ประจำเมืองมาแลกแปลงครับไอการที่เราต้องไปสำรวจเพื่อไปเพื่อมาแลกอาวุธอันเนี้ยถือว่าเป็นระบบที่ดีนะเป็นระบบที่ดีนะอย่างน้อยคือแบบเราได้เอเวนเจอร์เราได้ไปสำรวจเราได้ไปหาของอะไรเงี้ยไม่ใช่แบบเราหาของเพื่อภารกิจ Battle Pass ไอปีแรกไอทำเพื่อภารกิจ Battle Pass มันไม่ใช่เรื่องแย่เพราะว่าคอนเทนต์มันมีอยู่แค่นั้นใช่ปะแต่ไหนๆมันมีคอนเทนต์ใหม่Battle Pass ควรเปลี่ยนเข้าใจปะแต่มันเปลี่ยนแล้วเข้าใจแต่แบบแล้วจะทำยังไงให้ภารกิจพวกนี้มันกลับมาล้ำค่ามันกลับมาล้ำค่าที่จะเล่นก็คือทำแบบนี้อันนี้ผมถือว่าโอเคนะก็ยังดีกว่าต้องมานั่งคุยกับอาราในเควสโลกเพื่อแปลนครับจริงเหรอนั่นคือวิธีตายห่าเลยเฮียถ้าอย่างนั้นไม่น่าชอบผมไม่น่าชอบเล่นแล้วล่ะถ้าอย่างนั้นนะอย่าอาราจริงเหรอโอ้โหต้องไปหาอาราตามป่าตามตามเขาตายห่าเป็นภารกิจที่ผมรู้สึกว่ามันใช้เวลาเยอะมากแล้วถ้าเกิดแบบไม่เบื่อซะก่อนถ้าคนเล่นไม่เบื่อซะก่อนนี่คือสุดจบบทหลักได้แปลงคราฟ1 อัน76 ตัวนั่นแหละคือมันเยอะไปเว้ยมันเยอะไปเข้าใจว่ามันต้องมีคอนเทนต์เพื่อให้ซูเมรุมันเป็นแมปที่แบบมีค่าต่อการเล่นแล้วโดนคนแซวว่าคอนเทนต์น้อยอะไรอย่างเงี้ยไม่ใส่เต็มเลยซูเมรุคือใส่เต็มเลยก็เยอะไปบางทีมันก็เยอะไปAdventure time. Off we go. Going in. Get them. Let me leave you a breath. Torn to oblivion! Transcend all constraints. โอ้โหแม่ง
ลังงานฟื้นช้าไปตีไม่ทันหาจนตาเหลือก ผมก็ว่ากันแล้วคุณทนเล่นได้ไงวะไม่ใช่ว่าคุณทนเล่นได้ไงอ่ะคือแบบโอ้โหทนเล่นกันได้ไงอ่ะเชื่อแม่งสุดๆอ่ะแมปนั้นแม่งสุดๆแล้วซูไม่รู้คือแบบผจญภัยขั้นสุดอ่ะแต่ถ้าเกิดใครที่แบบไม่ชอบเดินป่าอยากมีซากปรักหักพังอยากมีอะไรนะอะไรวะสถานที่โบราณอะไรเงี้ยไปสำรวจอะซูเมรุมันน้อยซูเมรุสถานที่โบราณมันน้อยมันจะมีแบบบ้านไม้บ้านป่าอะไรเงี้ยถ้าเกิดใครที่แบบไม่ชอบความเป็นป่าแบบป่าจ๋าขนาดเนี้ยคุณจะไม่ชอบซูเมรุเลยซึ่งผมน่าจะหนึ่งในนั้นแหละน่าที่จะไม่ชอบอะผมน่าจะเป็นหนึ่งในนั้นแหละเฮียขาดแค่ขาดแค่ไอ้นี่เว้ยขายแค่20 เม็ดเสียดายว่ะโอเคเนื้อเรื่องของฝั่งฟอนเทนก็พักไว้เท่านี้ก่อนนะครับผมเพราะว่าหลังจากนี้เหมือนจะยาวใช่ไหมก็คือยาวจริงๆเนาะก็ระวังตัวไว้ดีละ ระวังตัวไว้ดีแล้วนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณมากที่เข้ามาดูนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวมาสานต่อกันสำหรับเนื้อเรื่องแอค 1นะไปเล่นทะเลทรายพลักเควสโลกของน้องเจดเหรอน้องเจดเหรอเพราะเป็นเควสที่ดาร์กสัสๆที่เหี้ยสุดคืออะไรรู้ไหมเล่นจบเควสอารานาระเสร็จเราต้องไปหา76ตัวเพื่อเปิดห้องเก็บสมบัติลับจนได้ 100% ซูเมรุมางั้นแสดงว่าพวกหาสมบัติหาอะไรพวกเนี้ยในแมปง่ายแต่ต้องเล่นผ่านอารานาระก่อนถึงจะได้ 100% จริงไหมก็ปกติของเกมบนพิเวิลด์นะถ้าเกิดเราไม่ได้ทำภารกิจที่ตามเงื่อนไขอ่ะมันก็จะไม่ปลดล็อกทางนั้นแล้วสมบัติหรืออะไรที่แบบเปอร์เซ็นต์อีก 10% หรืออีก3อีก 2% ไม่ว่ากี่เปอร์เซ็นต์ก็แล้วแต่ที่มันหายไปที่เรายังหาไม่เจออยู่ในภารกิจนั้นไม่ใช่เรื่องแปลกของเกมบนพิเวิลด์เว้ยแต่ถ้าเควสมันแบบมันลำบากเกินไปที่จะเล่นอ่ะอยู่ที่คุณละคุณจะทนเล่นมันไหม เฮ้ยเอาจริงนะผมรู้สึกผมปลื้มกับแมปอินาซึมะมากเพราะว่าแมปอินาซึมะสำรวจสนุกมากผมเลยว่าปีที่2ของปี1ฉลองปี1ของเกนชินอ่ะเป็นอะไรที่ดีมากๆผมเลยว่าปี2อ่ะเป็นแมปที่ผมกึ่งชอบกึ่งไม่ชอบแต่ส่วนใหญ่ไปทางไม่ชอบเพราะว่ามันสำรวจลำบากนะครับผมเลยไม่ค่อยชอบเสียงผมเลยไม่ค่อยชอบแมปซูเมรุเท่าไหร่ตามความเห็นผมนะผมเลยว่าผมชอบอินาซึมะมากกว่าถึงแม้ว่าอินาซึมะมันจะสีม่วงเต็มแมปก็เหอะมันมีโอกาสเสียสายตาเข้าใจแต่สีเขียวก็ไม่ใช่ว่าสีมันจะถนอมสายตานะเมืองก็ไม่ถนอมสายตาเหมือนกันนะซูเมรุเนี่ยแล้วฟอนเทนแม่งสีฟ้าอีกแต่แปลกนะแม่งทำสีน้ำแบบไม่จัดตาไม่จัดจ้านเกินไปจนเรารู้สึกแสบตาแต่พออยู่ใต้น้ำอ่ะแสบตามากฟอนเทนเป็นแมปที่แสบตาเฉพาะใต้น้ำอยู่บนบกไม่ค่อยแสบตาเลยจะว่าไปวันนี้ยังไม่ได้ว่ายน้ำไม่นี่หว่าคิดถึงการว่ายน้ำมากอยากว่ายน้ำปีนเป็นลิงนั่นแหละผมเลยรู้สึกว่าปีนเยอะไปซูไม่รู้ว่าปีนเยอะไปแล้วแบบคือขนาดก็เยอะแล้วความลึกมึงจะเยอะอีกผมเลยว่ามึงจะแข่ง GTA อ่ะซูไม่รู้คือมึงจะแข่ง GTA อ่ะหรืออะไรนะมึงน้ำขาวแสบตาเทพน้ำนี่แหละสวยนะเทพน้ำสวยแต่นิสัยกูไม่นึกว่านิสัยจะเบียวขนาดนี้นะงั้นเจอกันครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับที่เข้ามาดูไปเจอกันแยกย้ายวันพรุ่งนี้ผมจะไลฟ์ไหมอันนี้เป็นคำตอบที่ให้ยากมากน่าจะเป็นเกมที่แบบเบาสมองมั้งเบาสมองเล่นนะฮะผมไม่ก็เป็นเกมที่แบบว่าไม่ใช่เกมเนื้อเรื่องเอาง่ายๆผมรู้สึกว่าผมต้องบาลานซ์การไลฟ์ของผมก็คือถ้าเกิดวันไหนเป็นวันไลฟ์หลักอย่างเงี้ยจะเป็นวันที่ผมเอาเกมเนื้อเรื่องมาเล่นเว้ยแต่ถ้าเกิดเกมไหนที่แบบเรามาเพื่อเกมเพลย์อย่างเดียวอย่างเงี้ยผมกะว่าจะไลฟ์วันธรรมดาแทนนะครับผมแต่ขึ้นอยู่กับผมเลยนะขึ้นอยู่กับตัวผมด้วยว่าจะรอดไหม ขึ้นอยู่กับตัวผมด้วยนะว่าวันนั้นอ่ะมีแรงไลฟ์ไหม
นะครับผมแค่นั้นแหละ Holo Kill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  ไหนดูหน่อยสิmore upgrades, so let's see. Alright, Mori's workstation's gotta be over here. Oh, once you buy it once, you can put multiple of it. That's nice. This is gonna bother me. This is gonna really bug me a lot. I'm sorry, but this really bothers me. This really, really bothers me. I am really triggered by this. Alright, แป๊บนึงนะ New Holo Kill Update broke Kali so bad the dev came in ผู้พัฒนาเกมมาหาเลยอะเฮีย This is 100% on purpose. You know what? I hate to say it. I think you're right. It probably works better if it's here. But I guess for collabs, it's nice to have 2 chairs. I'll have that hangout spot over there for like meetings, and this is the Mori room. And then TV. The TV. This is the meeting room where Hidden Chef. meetings with staff. Thank you for coming. I'm gonna end my stream. I'm gonna end my stream now. Sorry that you come late. Okay. You have got me. I just play 2 hours of Act 1 story mode. The rest of it gonna be next stream. The next of it gonna be next stream. Smiley face. Damn you. โอเคขอโทษเลยนะที่ต้องปิดไลฟ์แล้วนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวผมต้องไปทำงานต่อนะครับผมตอนนี้ผมเล่นเนื้อเรื่องไปแค่2ชั่วโมงเองนะครับผมไปย้อนดูได้ อย่าลืม follow ที่อย่าลืม subscribe ผมที่ช่อง YouTube นะครับผมเดี๋ยวคลิปจะแบ็กอัพทุกๆ3วันนะครับผมหลังจากไลฟ์เสร็จนะครับมันคือเกมอะไรอ่ะตกลงว่ามันเป็นเกม Animal Crossing เวอร์ชัน Holo Life อย่างเงี้ยเหรอmaybe walls as well work for me. Yeah, but you need a lot of RNG for that, right? And you know. He talks? I thought only I could hear him. You already have a fishing rod, so you can start immediately. But your starting fishing rod isn't very good, so you won't be able to catch every kind of fish just yet. But worry not. I have a bunch of better rods that I ไอพีระมิดเควสปิดพีระมิดอ่ะผมบอกเลยลงทางในนั้น4 ชั่วโมงนึกถึง Vampire Survivor ไม่รู้สิ ไม่รู้สิพูดยากว่ะ พูดยากอ่ะโอเคงั้นจบไลฟ์ละเดี๋ยวจบไลฟ์ก่อนนะครับ Military Hammer thank you what happened why you guys coming when I'm gonna end the stream bro โอเคบายครับโอเคบายเจอกันครับเจอกันไลฟ์หน้านะครับผมอย่าลืม follow นะครับผมโอเค don't forget to follow me okay thank you for coming here I'm sorry that I'm gonna end the stream right now so yeah see you next stream เจอกันแค่นี้ครับสวัสดีครับผม see you bye